Amen and amen. Amen and amen. Yes, awu bazalwane siyanemukela siyajabula futhi kuye ukuthi sesihlangene eh kulomzuzu eh siceda kwenda lenye inkonzo singene kulenye inkonzo kanjalo bazalwane inkonzo yemkhuleko sisuka kuyo nyalo ke sesitawungena enkonzweni yelivi nenkonzo eh yemikhuleko. Let's start by prayer for now again. Babe lowethembekile, siyakubonga Nkosi. Sikubonga kwekuthi uNkulunkulu losinakekelako. uNkulunkulu lonenzaba nathi. uNkulunkulu lothina usibuka. Ufune njalo Nkosi kusentela lokuhle. Babe usentela Nkosi nakubathi nekude lesikwentile sakwentela wena. Kodwa wena Nkulunkulu awukhathali kusentela lokuhle kodwa namanje ke Nkulunkulu wethu siyathandaza Nkosi ekuseni sithatha welela evini lakho yewela nathi Nkosi ngoba singumndeni Nkosi sihlangene in this your house my God which is the world we are in your presence God nabanye nkosi noma bakuphi emajukujukwini emhlaba but as long as sihlantwe ngenkathi yakho Jesu we come together and we meet in the body of Christ who is, which is also a company of all faithful people we fellowship your, with your people Lord God Almighty sisitheke Nkosi kulomzuzu sivule emehlo nemadlebe wente livi lakho Nkosi likhona ukukhulumisana netimpilo tethu liguqule Nkosi lofuna kuguqule etimpilweni tethu ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakathi amen ah sitihlole sivume emabutha ethu Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu siyithethelele konke lesekwencile usende sikukhonde ekhamba lokusha kude ligama lakho litwinyiswe uNkulunkulu somandla sawukelo sithethelele tono tethu usigcine ekuphileni lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu amen eh sitawuvele ngalamakhulu emadubane siphuthume embili this morning we are going to read eh the three psalms yes psalm 140 141 and 142 we are going to read those psalms emahubo alamuhla Simakadze ngisindise kubantu lababi. Ngephule kubantu labatidlova. Bantu labahlose lokubi etinhlitweni tabo. Onke emalanga bacubungula emasu etimpi. Balola tilimi tabo tibe njengetetinyoka. Sihlungu sato sisemlonyeni yabo. Simakadze ngeluse ungivikele emandleni alababi. Ngephule kubantu labatihlova labahlose kungigila ngiwe. Bantu labatigabatisako bangi bangibekele lugibe. Bangicuphe ngetintsambo telugibe. Bangibophelele bangibophele emafindo endleleni yami. Ngathi kuwe Simakadze wena unguNkulunkulu wami Nkosi ngive nangikhala nangikhalela lusito kuwe. Awu Simakadze Nkulunkulu wami, msindisi wami lonemandla, wena uvikela inhloko yami ngesikhathi sempi. Simakadze, tifiso talababi ungatiphumelelisi, ungawaphumelelisi emasu abo lamabi, funa batigabatise. Labo labangitikelako labatigabhako bubi lababusongela kukwenta kimi abehlele kubo sengathi emalahle labovu lavutha anga lavutsako angatfululelwa etikwabo. Bajikijelwe emgodzini loshonako bangaphindzi baphume. Sengathi labo laba labangiqambela sengathi labo labaqambela labanye emanga bangete baphumelele. Sengathi bubi bungahlasela tidlova. Ngiyati ukuthi Simakadze uyayimela indzaba yalohluphekile. Awamele nemalungelo alompofu. Impela labalungile bayakubonga ligama lakho. Labaqotho bayakuhlala ebukhoneni bakho. Ngikhala kuwe Simakadze. Vani livi lami nangikhala kuwe. Sengathi umthandazo wami ungaba njengempepho kuwe. Nekuphakamisa kwami tandla akube kuwe njengemihlatshelo yakusihlwa. Simakadze beka umlindzi emlonyeni wami. Ungeluse ngingakhulumi lutho ngemawala. Ngente ngingakuthandi kwenta lokubi ngihlanganyele ngingahlanganyeli nalababi emisebentini yabo lemibi. Ngingahlanganyeli nasemadzilini abo. Ngingamane ngijeziswe ngumuntu lolungile. Lokho kungumusa kimi, angamane angithethise. Lokho kungemafutha enhloko yami. Kodwa umkhuleko wami uphambene netento letimbi talababi. Mhlana babusi babo bayawujikijelwa phansi emaweni. Ngumdlana bayawufundza ukuthi emavi ami aliqiniso. Njengetinkhuni tijutshwa tiba tiququ, ngalokufananako ematsambo abo ayawusakateka ngasekungeneni kwelithuna. Awu Simakadze Somandla, emehlo ami anamathele kuwe. Ngiphephele kuwe ungangiyekeleli ekufeni. Ngihlenge elugibeni labangibekele lona. Ungigcine ungigcine kubosochaka balababi. Lababi ababanjwe tingibe tabo. Kodwa mina ngendlule ngiphephile. Ngikhala kuSimakadze ngelivi lami. Ngincenga Simakadze ngelivi lami. Ngithuthulela kuye tonke tikhalo tami. Ngimtshele ngimtshele tonke tinhlupheko tami. Umoya wami nase uphelelwa ngemandla, wena uqaphela tinyathelo tami. Endleleni lapho ngitawuhamba khona bangifihlele lugibe. Nangicalata eceleni kwami ngikhandza kutsi kute namunye longangisita. Kute longivikelako, kute nalonginakile. Ngikhala kuwe Simakadze ngithi wena usiphephelo sami nesabelo sami ngisaphila. Vani kukhala kwami ngobe ngicindzeteleke kakhulu. Ngephule kulabo labangidingelako ngobe banemandla kunami. Ngikhulule kuleli jele lengikulo kute ngite ukubonga ligama lakho. Labalungile bayawungihaca ngobe wena uyakungiphatha kahle. Akudvunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni. Lelidzala encwadini yaZefaniya Zefaniya chapter 3 verse 1 to 13. Zephaniah chapter 3 verses 1 to 13. Nako kulelo dolobha lebacindzeteli labahlubukako nalabangcolile alihloniphi muntu alivumi kuqondiswa alethembeli kuSimakadze alisondzeli kuNkulunkulu walo tiphathimandla talo tingemabhubesi labhodlako tikhulu tato titimphisi tekusihlwa letingayi letingayishiyi letingashiyi lutho lwangakusasa ekuseni baprofethi balo bayati qapha banjengemadvodza labo tulutshane excuse me bapristi balo bahlazisa indzawo lengcwele bephule umtsetfo waNkulunkulu Simakadze ulungile emkhatsini Simakadze ulungile ekhatsi kwaledolobha aka akenti lutfo lolungakalungi Kusa ngekusa bantfu bakhe ubaphatsa ngekungakhetsi. Kulelo nakulelo langa lelisha akayekeli kwehlulela ngebuqotho. Nokho labangakalungi abalati lihlazo. Tive tingicedzile, tinqaba tato tibhidlikile, tibhidlitiwe. Titaladi tato ngitishiye tikhala libhungane. Let me read well. Tive ngiticedzile, tinqaba tato tibhidlitiwe. Titaladi tabo ngitishise ngitishiye tikhala libhungane. Kute namunye lowendlula ngato. Kute namunye lowendlula ngato. Emadolobha ato abhujisiwe. Kute namunye lotawusala kulo. Kute namunye. Ngakhuluma kuleli dolobha ngathi impela uyawungesaba uvume uqondiswe. Le ndzawo yalo ke ingeke ichithwe kantsi netijeziso tami tonkhe tingeke tehliselwe etikwalo. Kodvwa babesolo banenshisekelo yekukwenta ngebubi bonke labakwentako. Simakadze utsi, ngako-ke ngimelene ngalelo langa, ngako-ke ngimelene ngalelo langa ngiyawu ngiyawuma ngifakaze nginqume kuhlakani nginqume kuhlangana nginqume kuhlanganisa tive ngibuthele ndzawonye imibuso bese ngithululela lulaka lwami etikwato Yonke intukuthelo yami leyesabekako, umhlaba wonke uyawubhujiswa ngemlilo wekukweleta kwentukuthelo yami. I'm sorry. Umhlaba wonke uyawubhujiswa ngemlilo wekukweleta, kukhweleta. Kwentfukutselo yami. Tindzebe tetive ngiyawube sengiyatihlambulula-ke kuze kutsi bonke lababite libito laSimakadze bacela lusito kuye bamkhonte bahlangene bahlangene lihlombe ngelihlombe kusukela ngesheya kwemfula yaseKhushe tikhonti tami. bantu bami labasakatekile bayawungilethela iminikelo. Ngalelo langa ungeke udliwe ngemahlombe. Ngakho konke lokubi ngakho konke lokubi lokwentile kimi. Ngobe kuleli dolobha ngiyawubelusa labo labajabula ngeliqapho labo. Ungeke uphindze utiqaphe etikwaleliguma lami lelingcwele. Kodvwa ngiyawushiya ekhatsi kuwe labamnene nalabathobekile, labetsembele kulo libito laSimakadze. Imisalela yaka-Israyeli ingeke ikwente lokubi, ingeke iwakhulume emanga, nenkohlakalo ingeke itfolakale emlonyeni yabo. Lemisalela iyawukudla iqambalale phansi kude kude futhi umuntu loyakuyesabisa. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yekuqala yemphostoli Peter sahluko 2 verse 11 to 25. Bathandekako, ngiyatincenga ngiyanincenga njengobe nitihambi nalabendlulako kulomhlaba kutsi nitikhweshele tinkanuko tenyama letilwa nemphefumulo. Philani impilo yekulunga emkhatsini wemahedeni, khona kutawutsi nome banihleba ngekutsi nenta lokubi, kodwa batsi naba na, kodwa batsi bangabona imisebenti yenu lemihle badvumise Nkulunkulu ngelilanga lekubuya kwakhe. Thobelani bonke bantu labasetikhundleni, loko nikwente ngenxa yenkosi. Umusa, oh I'm sorry, umbusi ngobe mukhulu. Can I put my spectacles please? I'm being challenged. Let me just put on my spectacles. Tithobeni, thobelani bonke bantu labasetikhundleni. Loko nikwente ngenxa yenkosi. Umbusi ngobe mkhulu, nome tindvuna ngobe nato titfunywe nguye kutsi titewu jezisa labo labenta lokubi. Tibonge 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 labo labenta lokuhle. Ngobe uNkulunkulu ufuna kona lokho ukuthi nibavalele nibavale um, imilomo labo labatilima ngekuthi nente lokuhle. Nitiphatse njengebantu labakhululekile. Kodwa ningakusebenzisi kukhululeka kwenu kube simbonyo salokubi, kodwa tiphatseni njengetinceku taNkulunkulu. Hloniphani bonke bantu, nitsandze bazalwane, nesabe uNkulunkulu, nihloniphe umbusi. Nine tisebenti, thobelani baphatsi benu. Ngako konke kwesaba, hhayi labalungile nalaba nalabathobekile kuphela. Kodwa nalabathi hlohlohlo ngobe uNkulunkulu uyambusisa umuntu lothi ngekwesaba uNkulunkulu abeketele nome ahlushwa ngaphandle kwesono. Sikhona yini isibusiso lesifanele kusithola na kusithola nanibeketelela kushaywa ngobe nente lokubi? Kepha nanibeketela Nibeketelela kuhlushwa ngobe nente lokuhle, uNkulunkulu utawunibusisa ngako. Ngobe vele nabitelwa kona lokho. Ngobe Kristu uye ngobe Kristu naye wanihluphekela wanishiyela sibonelo sekuthi nimlandzele etinyathelweni takhe. Umbhalo uthi ngaye akazange asente sono nasemlonyeni wakhe akuzange sekuphume emanga. Kwathi ethukwa wangete waphindisela ngenhlamba. Kwathi ahlushwa wangete wasongela kodwa watinikela kuNkulunkulu lowehlulela ngekulunga. Kristu uqobo lwakhe wethwala tono tethu emtimbeni wakhe emthini kuze kuthi thina singabe sisabuswa tono kodwa siphile ekulungeni. Niphilisiwe ngemivimbo yakhe ngobe beninjengetimvu letetukile kodwa manje seniphendukele kumelusi nemlondvoloti wemiphefumulo yenu. Amen. Let us pray. Nkosi uNkulunkulu ngelakho leli livi kwakho konke Nkosi usinike kubusa etikwendalo yonke. Siyabonga baba wethu lolungile kwekuthi uyeda uta nje uphethe umvuzo esandleni sakho wekuvuza labenta livi lakho nalabo Nkosi labangalenti ngalokufana nako. Siyathandaza baba wethu lolungile ekuseni sesilifundile livi lakho lisinika insayeya kuba nankosi sifake isifonyo emilonyeni yethu. uNkulunkulu somandla babe losezulwini phakamisa luphondo lwensindiso yakho ekuseni Kwakuthi Nkosi bonke abantu bakho nanoma phi na ngekuva livi lakho Nkosi baphendukele kuwe wena lo ngumelusi nemlondvoloti wemiphefumulo yethu. Sithandaza lo mthandazo Nkosi ekuseni kwakuthi Nkosi akubebete lotawuhamba ayinga angakutholi lako lakukhulekelako nalakuqela kuwe. Kodwa kunaloko Nkosi ngilona loyo Nkosi akubonge ngekumentela tinto letinhle naletinkulu. Ludumo lonke Nkosi liyawubuyela kuwe ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade amen. Thank you, thank you, thank you very much. At this hour, we are just going to go to the market as usual, and then we will come back. Thank you to you all who have been present and who will also continue to be present, and to all those who send their light, their lights and their hearts to show that they take this moment of God's word as a precious one. God bless you all. Amen and amen. Siyabonga Nkosi egameni likaJesu.